Mejuah-juah man banta kerina perpulungen GBKP Runggun Tugu si ikelengi Tuhan. Bagi enggo sieteh ras-ras, maka i bas wari Minggu tanggal 14 Juli 2024 sibahan me penggalangan dana program i tengah-tengah gerejanta. Dana si butuhken kita buena 750 juta rupiah. Tuhu galang dana enda. Tapi adi ras-ras kita muat bagin, pasti tercapai. Ula mbiar. I bas Johanes 14 ayat 14 ikataken, "Kai gia pindondu i bas gelarKu, Kubereken nge." Janji Tuhan itu pasti tidak pernah berubah. Bujur man banta kerina, Tuhan Jesus memberkati. Amin. Tuhan sanggup buka jalan.